Pass auf, der Andrew. Der hat den Knüppel. Kann ich den verbessern? Eigentlich schon, oder? Was hat denn sie? Sie könnt eigentlich das nehmen. Hat sie es schon, oder? Pass auf, noch Schädel. Elite-Schild. Ja, das hat die nicht. Ja, dann nimmt sie das da. Ist ja wurscht. Warte mal. Der Andrew. Der hat das Ding da. Pass auf, der kriegt ein bissel mehr Schaden. Ja, der geht bis Stufe 3 schon. Ja, bis Stufe 4. Nix freigeschaltet. Schlechtes Leder, scheiße, jetzt wo ich's brauch. Ja, zieh fix. Klappt das? Pass auf. Haben wir zwei Spitzen. Schaden. Alles andere brauchst du eh nicht. Bei der Amelia Reacher. Was geht denn da? Nehmen wir mal Unterbrechung. Nehmen wir das da. Könnte sinnvoll sein. Und beim Knüppel brauch ich Leder. Scheiße. Ja gut, Freunde. Letzte Runde. That a boy! Damn, damn impressive. Your reward for victory. Die dritte Herausforderung. Oh Gott. Eine Katastrophe. Ja, das ist einfach. Ja, du blöde Kuh, hör mir auf damit. Bin ja gleich tot. Ja, das war das lästige Biest am Anfang, gell? Wobei, geht eigentlich. Man muss grad ein bissel treffen, gell? Dann geht die schon. Au. Viel Spaß. Das Deppen. Scheiße. Meine Freunde tot? Ja, typisch. Alter, lauf. Ja, die spawnen da doch. Die Kreaturen. Moment, ich leb noch. Aber grad a bissje. Zefix, des is a harte Nuss. Ja, des Problem is, ich triff nix. Mir dut net treffe. Hört auf. Ja, ich dät mol sagen, des war gar net so schlecht, oder? Für den Anfang. Oh. Jawohl. Wieder eine Bombe. Zur guten Verdauung. Ja, die liegt da schon. Warum denn? Ja gut, des war's. Der Champion vom Mars. Respekt. Fantastic! The new champion of Mars! You sure damned earned it. And your reward, of course. Thanks. 300, wow. War aber großzügig. Ja, hätt mer zumindest 3000 geben können, oder? Aber 300, des is ja gar nix. Was macht denn der da? Verstehe. Der Moonwalker. Have you read the news on the Wilds? A prison camp riot led to a mass mutant breakout. Ja, Freunde, ich dät mol sagen, machen wir noch eine Mission und dann machen wir eine Pause. Was is denn da los? Ja, kugelt rum. Anton Rogue. Der war gleich ums Eck, gell? Ja gut. Auf zu Anton Rogue. Wer? Damage geworden, oder was? Leg di bloß net mit dem Arena-Champion an. Bitteschön. Ja, Freunde, des gefällt eich. So, wie schaut's da draußen aus? Schlecht. Er braucht ein paar auf die Rüben. So, is er Ruhe? Schon, oder? Anton Rogue. Da drüben. Oder? Is er das? Ja, da is er die. Da is er die Dome. Dad i sagen. Ja, da is er. Ja, gut. You want that asshole Victor to fall, don't you? All right. I mean, I don't really care what tactics we use, but I doubt everyone's gonna feel that way. I mean, holy shit, I bet Nisha's gonna blow a fucking... Mensch, quatsch net. Jener da. Ja, da könnt i gleich mal den Müll rausholen. Ja, brauch i eh net. Was hammer da? Ja gut, immer das Gleiche. Ja gut, Antonius. A pleasure as always, Zack Rogue Mancer. I hope my sarcasm wasn't too subtle for you to catch. Ein Bündnis. Wie schaut denn aus? Truth is, I need allies if I'm gonna wage political war against Victor and the ASC. You consider me an ally? I'm flattered. Simply tickled. Even more so at the thought of watching that son of a bitch Victor fall. He was once an ally, but, well, lately the bastard's just been killing my business. Want to know a little secret? The big guy's a dabbler in affairs that are more associated with businessmen like myself. But never mind about that. I'd be happy to see him go. And just as happy to help a family member in need, of course. Ja, gut. I gotta go. Then go. Aber i dad mal sagen, jetzt haue mer eine Pause ei. Die Frage is, wo? Wo gehn mer da am besten hin, ha? Ja, mir müssen eigentlich wieder in die Slums gehn. Also in den Untergrund. Ja gut, ich schlag mich da durch. Zum Untergrund. Und dann gibt's eine Pause. Das war ja nicht weit, oder? War ja halb so tragisch. Oder wir raffen uns noch dahinter, ha? Könnt mer mache. Pass auf. Gehn mer um ins Mutantental. Da sin mer zumindest sicher. Freunde, nix spielen, da schlagt es. Oh Gott, hammer noch was. Von der Brut. Immerhin gibt's Erfahrungspunkte, gell? Das is die Hauptsach. Sag mal, stimmt das? Oh. Der Fehler meines Lebens. Ja, die Große wieder, gell? Das lästige Biest. Ich muss da oben. Scheiße. Freut mich gar nicht. Drei Maulwürfe. Seid ihr fit? Jetzt schon, gell? Ah, da der vierte. So, der Große noch. Und vorwärts. Ich muss da außi. Aber ich könnte fast noch aussteigen, gell? Oh, da ist auch noch was. Seit neuestem. Na, was sagt denn? Nein! Steck die Waffen weg. Er mag nimmer, warum nicht? Wo treibt denn sie? Ein Pack oder wie? Moment. Scheiße, ich kann die Waffen nicht wegstecken. Warum nicht? Jetzt geht's. Ja, bissel verbuggt die ganze Sach. Jawohl, da geht er gleich weiter. Ja, die Große ist weg. Ja, der Andrew, der liegt schon wieder. Wo geht denn außi? Da vorn. Wir haben's gleich. Seht ihr, da sind wir schon. Oder wir schauen noch schnell vorbei bei Dandolo, ha? Was sagt der dazu? Ein kleiner Abstecher. Dann kommen wir zumindest vorwärts. Da mein ich, werd ich nie fertig mit dem Game. Ja, pass auf. Onkel Dandolo. Also wenn der na sagt, dann erschlag ihn. Zachariah, what can I do for you? Pass auf, ein Bündnis. I need allies to fight Victor and the ASC. And so you come to me. Well, I'm sorry, Zachariah. Alliances of that magnitude must be built on trust. A trust you have not yet earned, I'm sorry to say. No offense taken, I hope, but this isn't for me. It's for the people of Noctis, for all the merchants across Mars. I can't frivolously put the well-being of all of them at risk. I wish you the best of luck, though, Zachariah. Ja, sag einmal, du blöde Sau. Ich tät dir danken dafür, ha? Da hab ich ständig Missionen gemacht für den Affen. Und jetzt sagt er, na. Mein Gott. Ja gut, dann geht's jetzt zurück zum Mutantental. Und dann gibt's eine Pause, aber ganz sicher. Wo bin ich denn her? Ach so, Nisha. Spione in Noctis. Ich grad der Schenger. Und da sind wir wieder. Im Tal der Mutanten. Und jetzt werd ich grad schnell in mein Zimmer laufen. Wo war denn das? Ich glaub, da, oder? Ein Zimmerlein hab ich gekriegt. Liegt er da hinten. Okay, Leute, und dann tät ich sagen, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter.